Республикаса дзоньвидзалун министерство дӧзьӧритӧ специалистъяскӧд йитчӧм юалӧм Улыс Одесса больничаын. Талун кежлӧ посёлокын уджалӧны ведомство петкӧдлысьяс. Казьтыштам, сэтчӧс олысьяс гижисны видеошыӧдчӧм, кӧні висьталісны медицинаын сьӧкыд серпас йылысь. Шуам, поликлиникаын абу педиатр, а стационарын терапевт да медсестраяс оз тырмыны. Абу и узист. Минздравын пасйисны: педиатрыс эм, сӧмын декретын. Эм терапевт, хирург, пинь лечитысь, рентгенолог, акушер-гинеколог, син да кучик бурдӧдысьяс да функциональнӧй диагностика врач. Ӧтчыд вежоннас волӧны и мӧд специалистъяс. Эм торъя лунся стационар да паллиативнӧй койкаяс. Таво Сосногорскын районса шӧр больничаын юкӧма кык квота «Земский доктор» уджтас серти. Сьӧм отсӧгӧн зільӧны кыскыны Улыс Одессӧ и педиатрӧс. Республикаса нуӧдысь овмӧсъяс тшӧтш отсалӧны. Та подулын регыд больничаӧ воас педиатр. Узистлӧн локтӧм абу настӧч. Пищеблок тупкӧм кузя тшӧтш эмӧсь юӧръяс. Оборудование важмӧма нин, уджалӧ лёка. Став колана анализъяс вӧчӧны учреждениеын, вежсьӧмъяс медицина отсӧгӧ эз мӧрччыны.